Maka pinaka bebantang purwa prasida aturang titiang ring Ratu, nénten sios aturang titiang murdanipun wantah Brahmana tuning prasida aturang titiang. Nurun saking Babar suci. Sakéwanten sané prasida aturang titiang puniki Ratu, wantah prasida sangkaning titiang nular maka Sang Hyang Kawiswana wénten puniki pinaka bebantang purwa saking Babar Suci sané nguni aturang titiang.